Eh bien voilà. Ça y est, c'est fait. Impeccable. Et allez hop. Il m'a l'air particulièrement bien en forme. Enfin, je comprends. Je ne sais pas comment il a réussi à le dégoûter, le bolide. Mais à vrai dire, tout ça ne m'intéresse pas tellement. Profitons-en. Nous en avons de la route à faire. Hein, pilote? Oh là là, c'est magnifique ça, dis donc. Alors là, je pense que ça doit être à gauche après l'église. Oui, oui, c'est à gauche. Regarde, qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce qu'elle m'a fait? C'est pas possible, c'est du délire. C'est quoi? Ben, je vais l'écraser. Ah non, mais j'hallucine, c'est pas possible ça. Mais attends. Mais qu'est-ce qui vous arrive? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui vous qu'est-ce que c'est que allez, ça c'est bon, bon, allez, on va rouler. Ouais. Non, c'est surréaliste ça. Oh, je crois qu'il mais qu'est-ce qui vous arrive là? Allez-y, roulez. Mais alors, on veut plus se marier? Hein? On a plus envie de se marier? Qu'est-ce qu'il a fait le coquin? Ça, c'est encore un coup du curé avec son petit Jésus au moins. Peut-être que le mari n'a pas dit le bon prénom. Ah! Ça va, vous vous calmez un petit peu? Ça va mieux? Ouais, ça va mieux. Ah, j'ai l'air toute retournée là, dites donc, hein. Allez, calmez-vous. On va rouler un peu. Et la campagne, ça va nous faire le plus grand bien. Ça doit m'être offert 10 ans. C'était l'histoire du hibou grand-duc, percuté en plein champ. Le paysage était d'un blanc. Blanc de neige. C'était encore tout droit. Mais quel dommage. C'était une magnifique journée pour convoler en os. Merde alors. J'avais juré de ne pas penser à ça aujourd'hui. Ce hibou ne bougera plus jamais. Ça fait 10 ans quand même. À chaque fois que je suis en bagnole, ça me relance. Ça me fout la gerbe. Il m'a pénétré cet hiver-là. Brûlant mon cœur gelé, ressuscitant à son gré, jaillissant de mon volcan d'amour toujours en éruption. Le phénix au cœur du volcan. Mon malheur me rend inard. Oh, nom de Dieu! Ah oh merde! Allez, relevez-vous là, monsieur. Allez, vous relevez ma main là, allez. Allez, je vais vous emmener. Là. Allez, bon, montez. J'ai trop mal. Décidément, c'est la journée. Il y avait bien quelque chose. Attendez, je vais vous aider à mettre votre ceinture. Allez, je vous emmène à l'hôpital. Hein. Ah là. Putain, on va se faire raccrocher par l'hôpital. J'y crois pas, c'était pas prévu ça. Non. C'est tout, c'est de la faute. Il l'a écrasé et puis de toute façon c'est de sa faute. T'as vu sa gueule avec du recul, il me fait penser à Fred. Et
puis. Où est-ce que vous êtes fait mal? Qu'est-ce qu'il foutait là en plein milieu? Là, merde, laissez-moi partir. Ça va, il est pas mal en point, non? Je crois qu'il a rien de cassé. Ah. Tant mieux. Bon, ben. Ça va, t'arrives à le plier? Allez, menez-vous. Il faut que je. Enfin. Il faut que je. Enfin que. Index, majeur, ça y est, j'y suis, ça y est, j'y suis. Tiens, arrête. Depuis tout à l'heure, tu conduis avec insouciance. Mais tu t'en fous de ce que tu m'as volé ce jour-là. Putain, lui ce débile. Il se marre bien à l'arrière. Il se marre bien. C'était comme Fred, ce salaud. C'est comme Fred, ce salaud. Il croyait que j'en savais rien. Il croyait que j'en savais rien. Il baisait ma femme dans mon dos. Il baisait ma femme dans mon dos. Devant ma gueule. En fait, devant ma gueule. C'est toujours les débiles. C'est toujours les débiles qui arrivent avec les femmes. Et moi, bordel. Je sais qui. Je sais qui. Le bouche-trou du trou, déjà plein. C'est ça, hein, oui, toi, Fred. À quatre dans la bagnole. Moi, toi, Marcel et ma femme. Maintenant, je vais te le dire. J'étais tellement pressé ce jour-là où elle t'avait attrapé la main, le jour de mon mariage. Le jour de mon mariage. T'aurais pas dû jouer au coin avec moi. T'as tout perdu. Ta femme, ta famille, ta vie. T'aurais dû vite t'en rendre compte. Toi, moi, depuis le début, ce n'était qu'un jeu stupide. Elle voulait atteindre le hibou grand-duc avec toi. Et bam, elle l'a eu. Pauvre con. Tu lui avais tendu la main droite. Puis de l'autre, tu pris l'arme, la trajectoire hors champ. Tu caressais la ligne blanche de l'horizon. Au premier ululement, tu la touchais en plein cœur, le jour où elle avait vêtu sa robe blanche. Au second, la neige rougit sur la branche. Ça y est, j'y suis presque. Ce n'est plus qu'une question de seconde. Je ne m'imaginais pas gravir ce Golgotha aujourd'hui. Si long. Si massif. Il ne me reste plus que quelques pas pour oublier. Oublier la poussière que j'ai accumulée. Avec toi et les autres. Je suis un phénix qui a fait le tour de la question. Et qui brûle. Yeah.
Je me trompe plus jamais. Tout en haut de j'terris. Fini désormais, un médecin, je l'ai bien compris. Par 40 ans de fond, mes poumons et on quitte cosse. Et le poussière de carbon, un appel chol silicos. Chez Beethoven, tout est de partir, comme d'un vieux. De faire un long séjour là auprès du bon Dieu, j'espère qu'il me lâchera quand je serai au paradis. Qu'en venir à vacances tout en haut de l'intérieur.